Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee pen patirpi ponsi Padong Rongsopi along dali pen motorma achili akejoi pen rong arat aphan kepajirdam. Ilitum ahavar hapat along nangli munthi dam iktha. Lapu-an athengpi thengphrang atukong ingnam alongle phelang aphan le ili lang munthi damlo pulote pirthe kerengji aphan thangnat akesung ave. Bonta rihong ni pen keklem kedam kachepaduk abang kenangsot. Athe ilitum ahavar hapat along ho-or acho amatsi arnam nangpi iktang. Bangso aho-or amatsi plengset lang binong. Labangso alam ilitum angbong kachini armu aphaisi ke-ong tahai. Bonta ke-e karche kachihung anat aphai kadure kedokok ajoine non amat ke kepaphidun hup asonsi dolang. Kachipu dampar alam kali, non amat ke ilitum angbong kaselet lenai asai pulote rachari asong along aphi kidun pen kedanglok joike joiphang pen kecho lapuson angdeng alongsi dolang binong. Bonta don atum sai kachotiki sok akheti aphan chot kalira, jasemet agriculture anat aphan le bor-i ponra ilitum ahemtun aphan thedung che-ora longji. Athe bang bang alongri along abangke ason ason ke-e karche pen sitame methang hemtun aphan kachelana avarsai kachepalong abang thekponlong. Bangso alamthe kamatha dam parsiksi Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee pen jasemet tebokhet kedo Agriculture Department along an patebok damlo. Lasonsi lakha sirkep Amreng constituency arlo Badong Rongsopi along alanglitum asong pen don 100 sose arat aphan dali lapen motorma achili akejoi pen rondam iklo. Karbi Anglong Live abirta along Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee amaiphu Robinson Hanse pen nangkepachinidun alamthe lapuson henlo. Agriculture officer pen sami itum kachinghon pen motorma lapen dali abang itum ron ponlo, labangke itum dak Hamren agriculture officer pen itum kachinghon, DAO atum aphan nangchinghon pen ajoksi itum ron longlo. Lasi kadokave nimarli atum sami laso katiki kanghoi abang aphan sami klempo prungsi ningkelo. Lapuson keduk kelak rong arat akengri along lapuson avarsai kepajirdam thek lake alanglitum asong aphan choro re un-e binong. Ilitum angbong hithi kulat along haihui ason un-an pen kachonam choret abang pajumra adontin methang abiri along kachorche ik repji aphan akenangsotlo. Athe klem chepaduklo pulote ilitum ahavar along non amat ke dawai daru pen pepinta ason ason akheti meti pen kedanglok han parvo an sitame mesen longpon ikji. Pini keronpon adim lake Badong a-center along, bonta Badong arong chot kali, West Karbi Anglong angkang long sirkep MAC constituency along katiki karche aputhak Karbi Farmers Association pu asong pen cheroktok amei abang biponji. La homosti sirkep along sitame nelitum atok anu nelitum awareness program kebi damji aphansi itum chesik tanglo. Lasi nelitum lahai katiki kanghoi ahormu dak rong asor pusitame, party dhorom itum cheplak pre pin pen itum la kengkam isivet pen ning isivet pen itum kam klem konangpo. Lapen laso katiki ahormu abangke mo next kevang abangke nelitum klemlo pu abang itum anuttin sitame. Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee amaiphu Robin Hanse pen kepachinipon ateng ke, kedamtang 2022 aningkan pensi nelitum asong pen West Karbi Anglong District along ta arjap ponlo. Oh, kedam non ke itum dak Amreng homosti, 9 nong Amreng homosti along itum dak West Karbi Anglong Karbi Farmer Association West Karbi Anglong District Committee pen itum patirpi ponsi kedamtang 2022 February chiklo pen me sitame itum establish lo. Laso pen itum West Karbi Anglong DC sitame itum aphan order nangkepi ateng pen itum ladak arjap. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.